Tam sim no peb tab tom khwv ncuav txoos puab na, muab cov nplooj ntse no khwv na, cov no yog txoos nplaum na. Muab cov nplooj ntse no khwv, ho muab cov hlua no coj los khi na. Paj Huab thiab Paj Yeeb nkawd tab tom khwv ncuav na. Tab tom khwv ncuav, npaj yuav khwv ncuav na. Cas maiv ib sab khaum daj ib sab khaum dub na. Ua teev, Tag kis peb tuaj tus loj loj ntawd no, tag kis tuaj tus ntawd. Tus ntawd tsis tuaj los nej twb tsis zoo cia ne. Maiv, Maiv, ua tsi na cas koj nyuaj nyuaj os? Ua yuav ua koj npam npam na, ua koj npam npam na. Khwv ncuav ces muab, Yeev tsis zawv li los Yeev? Tsis zawv li los? Los zawv thiab qab. Tus me me tsis qab. Khwv li no na, muab cov txhuv rau hauv lawv loj li no na, tab tom khwv kiag. Paj Yeeb koj puas txawj khwv ncuav? Tso hauv, txhob tsom npaj lub taub hau tag kis tsom. Yog khwv tau pem ntej mas. Ub, Yeev koj keej khwv ncuav kiag kuv laj tau paub khwv li os. Kuv laj tau paub khwv li os. Lawv cas tsis paub hais ob huab li. Mov pem tsev twb ntau ntau yog no ces muab los rau Yeev, muab los rau, es muab lub tsho tshem. Koj tshau, koj tshau ntuj, koj no ib cov hlua. Hu kom Hwb Meem nkawd tuaj, hu kom Hwb Meem nkawd tuaj. Lub niag twb ua tsis tau los. Koj niag ntawd twb dai los, them nyias twb. Tag kis mam mus xav ntxov hu tau, tab sis tag kis rau ntuj nej mam mus rau ntuj. Plig, koj tsis hais ib lo no. Sawv ntxov neb tsis yeej os, sawv ntxov 7 moos twb mus, 6 moos twb mus. Thaum twg hu tau yog tias tag kis neb twb mus, neb twb mus ntxov, yog tias lawv ua kom laib nqaij neb noj mas niam tha na. Ntshe tuaj qaib sab tim no thiab na, tuaj qaib noj na, khwv ncuav thiab tuaj qaib thiab. Yog, yog. Koj nyob ntev ntev koj ua hauj lwm li ntawd yom. Txhob khaub ncaws txog 2 xuab moos mas li tod. Qhov no ib hnub no noj xyov pes tsawg tus qaib. Puag ta peb nrauj ib tug tav su, tam sim no peb nrauj ib tug tsaus ntuj thiab. Tsam tab tom tuaj qaib. Tus noj ntau ntawd yog, tus noj qaib ntau ntawd ces yog Paj Huab, taij taij tus loj, taij taij tus loj lawv tua tus me tsis kam li. Puag ta hais tias kuv tua tus me tsis kam. Loj, tus koj loj. Huab, tej zaum tus koj tseem laus dua. Huab, zaj kom seb. Puag ta nej muab nqa. Tsis tsaus ntuj na, tua qaib tsis tsaus ntuj pom tsis zoo li. Es de ib co es luam lawv ub no tej tuaj seb. Muaj kawg, hauv nej vaj twb muaj ne. Hauv nej vaj ntawd twb muaj ne, tsis muaj los ne los kuv. Tsis muaj peb mus de pem ntxawm Hli ntau ntau. Kuv twb pom. Kuv twb mus de de npaj puav. Kuv ua li thaum ntawd Hwb Mem hais txiv Tsab, koj twb paub los koj tsis me. Thaum txiv Tsab hais ua niag cov qaib na, peb muab coj mus dob na. Niam, nyem koj lub teeb kom pom kev. Niam, nyem los hauv koj kom pom kev. Twb muaj fais thiab tiam sis tsis tsaus ntuj, fais nyob siab siab ces tsis tsaus ntuj, tuaj nyem teeb xais na. Niam laib no, qhov li ob lub ntawm no na. Peb yeej lub ncuav loj tiag. Ib tug txhais ib tug ua koj tau. Koj yeej ib leeg qhov xwb na. Ha, tus nyab xyov koj noog, nyab yuam. Wb yuav qhov xyaum. Ntawm koj tsis tsaus ntuj, koj los ua pem no. Muab koj lub xov tooj kuv hu. Tsis, muab kuv hu rau Hwb Mem kom nkawd tuaj nqa huab xov tooj tuaj hu tom Facebook hu rau kuv tus. Hu nkawd puas tuaj? Koj tau hu, kuv twb tau hu, kuv twb hu no ne. Paj Huab tseem dob dob qaib nram no, tiam sis Paj Huab dob qaib qhov tsaus tsaus ntuj tsis pom li. Npis, es no neb tuaj nram no no. Neb tuaj nrog Huab nkawd noj hmo nram no no es nqa es Huab lub xov tooj tuaj. Nqa tsis yees. Ua yuav pom kev kawg kiag li. Paj Huab tseem tab tom dob qaib, hmo no tua qaib noj thiab qhwv ncuav thiab no na. Pom kawg, lub ko muaj teeb pom dua. Paj Huab ib leeg dob qaib qhov chaw tsaus ntuj chim chim dob qhov chaw tsaus ntuj. Lub no ces tso tas, lub ko tso tas. Mas koj ua neeg thaum ub suav ib tug poj qaib zuav. Tus hluas nkauj no mas ua tau tas laus kiag, nyiam ua si ces cog los ntse. Nkawd tseem qhwv ncuav pem no. Kuv mus ntaus. Peb nkawd tseem qhwv ncuav nyob rau sab pem no na. Ob tug tseem qhwv ncuav pem no. Ces dob qaib ib leeg ntawm no xwb. Cov lawv ruam luaj yom. Muab sab ko taw tso hauv mas Huab kom, muab sab ko taw tso hauv cov dej kub kub kom chim nws los. Koj dob puas laj qaib, pas tas koj tus rau tes twb ntshis ne. Kuv dob hlais tsis, kuv hlais tsis tus kaus ncauj. Koj hlais tsis laib koj xuas qhov ncauj tos. Mas hle mas. Tsheb tsis pauv li. Es twb tsis pauv li, muab rau lawv sis cia tsis tau pauv tshiab yuav nyiaj. Ib tsam pliag kuv hle tau. Kuv cia caij dab loog dab mos kuv lub niag. Xyov li, thaum muaj nyiaj ces xav yuav, thaum nyiaj tas ces muag thiaj tau nyiaj siv xwb es. Laj khoom os. Lawv muab thauj deb deb nyob hauv pob tawb sib tog sib tog mos. Khwv ncuav nyob pem no na. Peb hmo no peb ua ntau yam kawg kiag, khwv ncuav thiab. Peb khwv ncuav thiab tua qaib noj thiab no na, ntau ntau yam na. Ob tug ua pem no na, ua ib leeg ua no. Ob saum no, ob ntau ntau neeg txav deb deb. Tus qaib loj loj tag zog na. Tab sis ua huv heev na. Ntev ntev ntau xyoo mus nyob teb chaws vam vam. Teb chaws vam vam meej los txog ces nyuam qhuav tau dob qaib npaj no na. Ib chim kuv mam ua. Kuv ua cov sab, ib pliag noj txog twg dob txog ntawd. Tus no mas nws, cov no tso qhov twg os? Tim peb mas noj peb caug mas haj ua ntau yam mas laj. Tua qaib no los haus cawv, tua qaib tsis tau tag twb yuav raws, lawv twb yuav raws los haus cawv ces twb npaj tsis yeej li mas. Haus cawv hnub xiab ib thiab hmo ntuj hmo hu plig ntawd na. Cov hluas los nyiam, cov laus los nyiam ces tsheej cov tsheej cov ho ua ke, tej thaum ces cov laus ib rooj cov hluas ib rooj. Koj xuas dab riam koj hle los kuj tau. Cov ntxhais los nram nroog los yeej txawv. Me, kuv niam, cov no tso qhov twg qhia kuv nqa mus tsuj tsuj tsis sau. Tso kiag ko mas. Muab cov dej qi pov tseg. Ces neb tsis teb pais li. Muab dab riam thaiv mas thiaj tsis kub kub tes mas. Dab riam thaiv koj mas. Cas loj loj los ruam ruam. Yog, tos li koj. Tau plaub qeeb pov tseg, teeb teeb yog pom kev na. Tso lub thoob na, ub twb puv tas. Ib rau aub noj ho. Pom ho. Tsis pom dab tsi. Yog hmo no mas txawj txawv ntev huv. Yog tim koj lub, koj tsis npaj kev dua. Npaj lub si, lub qhov muag, lub qhov muag kuv twb nug tus tswv, tus tswv tias cia li liab ntawd na tsis pom. Twb tsis qab. Yus nkawd qhov leej ncuav ntau ntau. Tag kis nom tswv lawv mus tod lawv mus yuav ntsuag na. Tam sim no nkawd qhwv ncuav na, twb qhwv leej ntau ntau no. Lub phuam. Hais ntsuag tim Hmoob tim ne, ntsuag tshaj. Tsis yog li, 10 txhiab, 5 txhiab thiab 10 txhiab. Tim peb lub tab laj Nram Nqeeb tsis muag ib lus 20. 3 txhiab nyiaj Nplog ces tsis laib. Tau kov tsis huv os. Tau kov pam pam na. Tab tom qhwv ncuav na. Yeej qhwv tau muab nws ua cas muab cub los? Hau. Muab hau rau dej hau kiag lauj kaub los. Qhwv tau li no ces mam coj pais hau no na. Tsis yog cub no. Ces nws mam siav. Qhwv ntau ntau no. Twb khoom khoom ne twb sawv ntse ntse. Ua tag nrho ces tshaj plab ces noj mloog mov ces tso plhuav sab tid tib tuaj rau yus noj ntag ces tsawv nkaus. Twb muaj tus ua rau noj ib si cas tsis khoom. Maiv, Maiv, koj puas noj lub ntxuav koj? Koj puas noj? Koj puas noj? Noj los? Koj lub. Ua nyem nyem hwb tsam tawg tas os. Mam hwb. Saib yus nyiam cas he. Maiv nyom. Tus puas tas wb ua dej tsawm ne. Lub no ze dhau tsis pom koj li. Tus nkauj no keej nrov qaib kawg. Ua hauj lwm thaj siab kawg, leej twg pom txaus siab ces hu los na, ua phooj ywg los tau na. Tam sim no tseem phais qaib na. Paj Huab, koj ua cov niag qij koj ua tsi? Koj tes cov qij koj ua tsi? Cov qij no ces muab cov qij no tuav mos mos ces muab nws xyaw nqaij qaib ces muab nce xyaw cov toj dub. Ua cov qij ntawm no xyaw, tes cov no xyaw nqaij qaib no na, ces npaj no Huab yuav ua ib yam nqaij qaib txawv txawv peb noj na, siv qab qab na, ces peb mam ua saib li cas na. Ua niag qaib koj rog tiag, qaib puab yuav ua ib yam txawv txawv na, tsis yog hau no na. Ces peb saib seb nws ua li cas, seb peb noj seb puas qab na. Qaib Hmoob lawv puaj ham, qaib lawv puaj ham ces qaib Hmoob qaib dua. Qaib Hmoob mas ib yam lawv pub, ib yam lawv pub. Zaj qaib. Nyab koj ua li kaum rau kis na. Kuv twb muab pov tseg. Peb cov qij ntawm no los xaws nqaij qaib noj no thiab cov tauj dub, cov tauj dub nyob rau sab pem. Es puv los mas. Xwb tes tes tau, koj tsis muab rau tes los. Cas nej ua tsis rhiab ne. Tes me ntsis. Peb yuav los kim kim kuv xis thiab ho txhob tsis tas. Tsam los tas qhov qab. Muab cov qij tib rau zaub qab. Txawm yog ntshe lawv, niam yog, ntshe lawv sib tog to, niam yog huab ntaus to. Mus no mas peb ua ntau yam tshaj plaws, tub qaib thiab ib leeg ua ib qho yog sib pab ua li no thiaj li tau sai na. Sib pab nroo li no xwb. Tub qaib noj thiab, qhwv ncuav thiab ua hmo noj thiab no na, ntau yam tshaj plaws na, tiam sis peb coob coob peb sib pab ua. Ob leeg qhwv ncuav no, ob leeg qhwv ncuav nyob rau pem no na. Ib tug tev qij nyob rau qhov no, ib leeg tseev qaib nyob rau qhov no na, ib leeg ib qho thiaj li tau sai na na. Sib sib pab li no thiaj tau sai. Muab nws npuaj tsuag tsuag ho. Muab nws ua. Tam no tam sim no tseev qaib tag lawm ces ho tseev cov hnyuv qaib na, muab cov hnyuv qaib dawj pov tseg, rau pov tseg rau nws kom tag. Ua cas nej Tam sim no paj huab npaj los txhoov qaib xwb, tseev tau ces npaj txhoov qaib. Mas tsam nplam rau tes. Cov me nyuam no hu cas? Nqa lub kab tog ntawd zig zog, nqa lub tog ntawd zig zog. Tus koj txob los? Tab tom tuav cov qij cov kua txob no los xaws qaib na. Xaws nqaij qaib. Koj tsis muab nws hlais hlais thiab los? Ua li noj noj khoom pem npluag ces muab kua txob hlais, muab phua ob sab ob sab rau hauv xwb mas. Ib no maiv, maiv. Yuav lom zem. Ua yuav, ua yuav. Txhob muab tes ntau pov tseg khuv xim mas tes ib nploog mas. Ua, nej kuj ua tiag. Tsis twb hlub os. Tsis twb ob plhws taub hau. Txhob yog kuv thiab tsam tsw qab ntawd tag. Rau moos ntxov heev. Kuv lab tau sawv. Lub tsheb 8 moos khiav nej tsis paub. Txhob tham tham lus. Yog koj tsis paub tias luag cas twb tsis tav los. Neb rov qab hauv lub điện thoại tuaj. Koj no los cug ob huab rau ob huab. Hwb, txhob kov kov mas. Nqa los tom no. Tab tom qhwv ncuav, qhwv twb tau los twb qhwv tau ncuav lawm. Rau tais nyob rau pem no. Kuv niam yog ua noj ntuj, tseem pab noj yog koj tsis paub na. Peb coob tshaj plaws no, peb sib coob plaws no sib pab nroos ua no thiaj li tau noj saib na. Sib pab nroos li no na. Los tsev kuv tsis tau teb nyab. Xauj xauj ze pom dab na. Nyab, koj puas ntseeg tias xauj ze pom dab no? Tsis hau, hau ntau lawm. Tsis ncu rau kua ntau lawm. Koj lub niag kauj twb tawm tas li huab. Tawm tus puav xwb. Huab yuav. Twb yog nws lub xov tooj cia no, nws lub txhab thiaj li tsis laib rau nws. Koj tsis muab plab qaib npuaj npuaj li na. Nws los kuam na, ua koj muab npuaj npuaj nws tes laib yooj yim dua. Peb na. Yog tias nej tsis txawj qhwv ces tso koj plig kuv mam los qhia nej qhwv os. Tus no txawj ua txhua yam na tus no. Nej koj tsis txawj thiab. Paj Huab txawj txhua yam na, tiam sis Paj Huab dob tau qaib tsis tshua huv heev, tshuav tshuav tus puav plaub. Nkawd, kuv qhia neb tias koj thaij tus qaib no mus qhia rau cov nyob teb chaws Amelikas paub tias Hmoob Amelikas tsis tau txawj noj cov nkag los xaus na. Ob hnub ntawd ob tug Hmoob Amelikas lawv noj cov nkag los xaus mas ntuav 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 los qab qab. Qhua tias cov qaib yuav qab nyab, hais tias cov qaib yuav qab tshaj. Yab no koj tau hais. Tsis tau hais tab sis qaib muab ntxuav. Kuv twb ob yaug os. Tso daim nplooj seb nkawd txhoov tso daim nplooj qab yom. Txhoov daim nplooj twb so huv huv. Tab tom txhoov qaib na, tam sim no Paj Huab tus txhoov qaib na. Muab tso sawv ntsug mas. Tso koj mas. Kuv twb txhoov laib koj tso ntawm ib nplees raug tes. Txiav tug ncej puab ua su. Neb xov tooj ua cas? Ces koj mam rub qhov no. Cas kuv siab ntev tsis tau kiag ne. Kuv tsis koj rub kiag qhov no saum no na. Ob neeg dab tsi? Koj los txog koj ces muab dab daws ib qho ntsev rau kuv. Cov nyab no ua qaib mas, kev ua noj kev ua si ua cas qhov koj txawv txawv saib ho. Qhov koj lwj tas los tsis cas. Tam sim no tab tom txhoov qaib na, tab tom txhoov qaib yuav hau noj na. Lub sov so. Ntawm no tsis tab tom qhwv ncuav ntawm no. Qhwv twb tag kiag na, ib chim ces muab hau na, ces tag kis peb tau noj lawm. Muab nws hau ib hmo ces, muab nws hau ib chim ces noj hmo tag ces mam hau na, hau ib chim ces tag kis sawv ntxov thiaj laib noj na. Qhwv ncuav ua su. Tag kis tus nyab yuav sawv plaub thaum 3 los hu plig. Txhoov pem toj. Koj txhob txhoov koj raug tes, koj ua ib zaug txhoov pas tag thiaj tsis raug tes os. Tsis yog ib yam li poj w na, ib yam poj w lawm. Lawv tias hmo no nram nroog tag kis npaj tu khoom a. Ib tsis mus txog nram ob hov tias neb ua koj tsis yuav, mab noj dhau tsis coj. Peb tsis yuav pob mov qhwv nplooj koj. Tsis poj w niag, maiv ntxhiav niag maiv nyiaj ntawd kawg. Ob hov nej tau pom me dub na. Khem dub. Sib swm yom. Npaj twb pom, npaj tias tsis tau pom, peb twb tsis tau pom. Tej khe ntawd ces nej tsis paub, peb tej khe peb ces Peb coob tshaj plaws no, peb coob tshaj plaws no ua noj ua haus tsis txheej li, lom zem kawg nkaus. No tsis txheej li na, sib pab ua, sib pab nrawm nroos xwb na. Tau noj sai na. Ib chim tab tom yuav muab tus qaib no coj los mus ncu noj no na, tsis yog hau na, ncu no na. Ib chim seb qab li cas na mas caw nej sawv daws nrog peb noj, peb tab tom ua nqaij li no. Qhov no, Yog hais rau koj tus me nyuam no. Txhua yam nyob no na, nqaij qaib, txhua yam nyob hauv no tag nrho li, qab tshaj plaws na. Noj tsis qab li os, tus nyab roob yaiv. Noj tsis qab li, pob txha rau. Kuv noj fawm, ub no kuv tsis hnov dab tsis pov khawv. Noj fawm no zaub. Koj muab rau ob huab, ob huab muab cia, ob huab tsis hais, ob huab tsis khoom hais li. Kuv twb tsis khoom li ne. Hais tsis me ntxhais, hais rau koj noj. Hais fawm, ob yees hais qhov no, hais qhov fawm no. Ob huab tsis xa los. Hais fawm. Ub yus, ob yees qe dub yog koj hais tsis laib li. Xwb me ntxhais, noj li ko tas muab koj. Qub qub, tsam noj nqaij yuam kev tuaj tsaug neeg. Ua yuav, ua cia muab lawv tais xa los cia. Nplaum rau ib qho ib mas ib qho. Tam sim no peb noj tag na. Peb noj tag no na. Coob los mus tsev na. Txha li pob txha xwb peb os. Tus niag tom no. Hwm ais, Hwm ais, koj noj ntau luaj. Tsau plab. Tsis tau tsau los? Tsis tau tsau los? Rau siab noj kiag hwv tawm tas, plaub hau ntxhov tas nyob ko.